Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Иснаруҳаит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иакызшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз, исхашҭит схы-сгәыӷьқәа, баргәмыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцҳоз иахьа. Рыԥшӡара аҿаԥхьа џьашьоушәа иӡыҭуа, ицәырган сырзаԥхьеит шьыбжьык сызҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьыз, зегь реиҳа игәыгӡаз, аҩызцәа инрылҵын, исеихырхәеит нас. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Базаԥхьа, базаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Базаԥхьа, базаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Кылкана гәаҭа, амра лаԥши, сишәақәа сгәаҵа разҟыла иарҭәи. Исхашҭит схы-сгәыӷьқәа, ибаргәыз рацәа. Исхашҭит сыгәҭыха, исыцҳоз иахьа. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Базаԥхьа, базаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Базаԥхьа, базаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа. Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа. Кәын иашҭа. Нарҭ Кәын дхаҵа бзиан, дшәарыцаҩын. Нарҭаа аишьцәа Кәын дуаҩымшын дҳалоуп ҳәа дрыԥхьаӡон. Избан акәзар, урҭ рырахә-рышәахә иара иакәын еиҳарак знапы ианыз. Рырахәгьы бзиа иҿион. Нарҭаа ԥстәыс ирымамыз егьыҟамызт, ауахьад рыман ҵҩа змамыз, ажәқәа, ацәқәа, аказын ирыцҳан иҟамызт. Аха урҭ ирымаз аԥстәқәа зегь реиҳа ауаса акәын изыҿлымҳаз, избан акәзар, ауаса акәац адагьы аласа ирықәҵуаз акәын амаҭәа злырхран иҟаз. Иара убри аласагьы ус зегьы ирызхартә еиԥш ауаа ирымамызт. Убри иахҟьаны уаса сан ауасақәа рацәаны измоу ирықәланы ирцәыргалон. Уи иахҟьаны наҟ-ааҟ ауаа рацәаны иқәибахлон. Нарҭкәын Нарҭаа руаса хыла инапы ианын. Нарҭаа руаса ӡынгьы-ԥхынгьы ашьха иҟан. Закәытә ӡынраз ма руасақәа зеиԥшраз уара идыр. Зны, Нарҭаа руасақәа анырс ашьҭахь ирықәҵаз аласа зегьы ааилаҳәаны, Кәын иҟәаҟәа илықәҵаны, агаҟа ддәықәлеит, иганы ран Саҭанеи Гәашьа илиҭаразы. Нарҭаа руаса рацәа ирықәҵаз злашьҭихыз уара идыр. Даауан ми аккиҳәа ашәа иҳәо, баша хьаҭрак иазқәнызшәа. Дшааиуаз шҭа ҭбаак даақәлеит. Егьи ари ашҭа ҭбаа аҿы адауцәа амҩа кны итәазаап. Кәын дышьны иласа дара иргарц азы. Кәын ашҭа агәҭаны дааиуан еиԥш адауцәа икәшан иаагылт, аҿыв-сывҳәа рыхҿақәа рҿынадырхеит. Кәын иҟалаз иаразнак еиликааит, аха иҟаиҵахуаз, адауцәа зегь ашҭа иакәшаны итәан, иара ашҭа агәҭа иахьеизыҟараз дықәгылан. Кәын ас ишыцәгьараз аниба, иҟәаҟәа иқәыз аласа лкажьны агәҭа ааимырттааны длалатәеит. Аласа анс ижәпаны ианыҟоу ахҿа залымҟьозаарын. Ус аласа далатәаны драбашьуа иҿааихеит. Урҭ еибашьуан бжьаха-бжьымш. Кәын ихҿақәа анынҵәа, адауцәа иаарышьҭуаз аласа иалаханы драбашьуа иҿааихан, абжьымш ашамҭаз адауцәа рышәажь зҳәо уаҩ дыҟамкәа ишьны даарылгеит. Саҭанеи Гәашьа дахьтәаз Кәын уадаҩрак дшақәшәаз нашанала лдырит. Лыҷкәынцәа адырра рылҭеит абри адгьыл аҿы Кәын адауцәа дышрылашәаз ацхыраара шиҭаху. Нарҭаа зымцар ҳәа ушәозу, абӷьаа ҳәа рҽааибыҭаны амҩа иқәлеит. Дук мырҵыкәа уи ашҭа ҭбаа ду иаақәлеит, аха усҟан Кәын адауцәа дрылгахьан. Ари збаз ажәлар иџьаршьеит, илакәыршьеит. Кәын рнапы дықәыргыланы дышьҭырхит, ҭынч мҩа рызымҭоз адауцәа ахьынирҵәаз азы. Абри еиԥш Кәын ахаҵара ахьыҟаиҵаз азы, иара убри ахаҵара ахьыҟаиҵаз ашҭагьы Кәын иашҭа ахьӡырҵеит, иара уажәыгь уи ашҭа Кәын иашҭа ахьӡуп. Ачара ду аилашымҭаз, амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, ааи, зыԥсындаз, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Аҭаҳмада дызҩахаз аҵәца иқьышә ишазыԥшыз инхеит. Нас ихәлашәаз ибжьы нацҵан, шәанаџьалбеит, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уезыргьы Лазар Гәашага иашәа мҩабжара иҿахҵәеит. Уи аԥсахит аршанхага, амитә ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицыкәашоз анхәеи абхәеи шышьақәдыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа аархәеит, ааи, ҳашԥалшеи, ҳҭаца дцеит. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. Уорад, уаридара, уорадара. Уорад, уаридара, райдара. иҭашәааит абас. Дадраа, ҳҭаца дцеит, избанда, илбаз иакәӡам дыззааргаз. Адунеи аҟынтәи аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. Америкатәи ҵарауаа ателескоп Хаббл ацхыраарала, адгьыл кәымпыл амҩанызаҿ убри аҩыза аминерал рбеит, уи аҟынтәи акислород аура зылшо. Астрономцәа амза уи араион рыԥшыхәит, Аполлон акосмостә ӷбақәа ахьтәоз. Урҭ амза кратер Аристарх рыхьӡны идыруоу аплато ҭырҵааит. Аристарх амза илашоуи ахәаԥштәы змоу азонақәа рхықәаҿ иҟоуп. Аҟазацәа крааҵуеит иақәгәыӷуеижьҭеи абри араион иалкаау агеологиа амоуп ҳәа. Ара ирыԥшааит аминерал, уи ильменит ахьӡырҵеит. Абри аминерал ишу, мамзаргьы афымца мҩангага ала амҩаԥгара акислород алҵуеит. Уи ауаҩы иԥсыԥгаразы, мамзаргьы аракетақәа рзы былтәыс ахархәара алшоит. Аҵарауаа изларҳәо ала, амзаҿа акислород аарԥшра аҭҵаарақәа рзы иҿыцу фазаны иҟалоит. Апланетаҿы зегь раҳа иауу ауаҩы Леонид Стадник Украина дынхоит. Уи игабаритқәа рзы ишәҵатәи ишьаҵатәи рызҵаара аӡбара проблеманы иҟалеит. Уажәы Бельгиатәи аҟазацәа Стадник ашьапымаҭәа аус изырӡбеит. Ақалақь Ҳасселта ашьапымаҭәа ӡахцәа уи изы 62 размер ицо ԥшь-ботинкак изырӡахит. Ашьапымаҭәақәа акы инеиҵаха килак еиҵамкәа акапан амоуп. Уи аӡахразы метрак асахҭан цқьа агеит. Британиа Ду алагарҭатә школқәа руак аҿы хәышықәса инаркны 11 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Ибзианы ахымҩаԥгашьазы ашкол хәыҷқәа ашоколад цырақәа ҳамҭас ирырҭоит. Ари аҩыза аҳаҭыртә ԥшьгара ззыҟалаз уи ауп, ашкол адиректор излеиҳәо ала, аҵара зҵо ахәыҷқәа рышықәс шмаҷугьы, ара дедовщина захьӡу ахымҩаԥгашьақәа рацәаӡаны имҩаԥыслон. Абри азы ашкол анапхгара иаҳхысыз аҵара шықәс аҩнуҵҟала акырынтә ашкол хәыҷқәа ашкол рыццара рықәшәеит. Ҳазҭалаз ашықәс азы иҿыцу аԥшьгарала аҵара иалагеит. Ари аԥшьгара ҿыц ахәыҷқәа зегьы иргәаԥхо иҟалеит, аҭагылазаашьагьы еиӷьны аҽаԥсахуа иалагеит. Сынтәатәи аҵара шықәсазы ашкол аҟынтәи макьаназы аӡәгьы дҭырымцац ацәгьоуразы. Абри лҵшәа змоу аԥшьгара ҿыц иаҿагыло ҟалеит. Хаҭала астоматологиатә ассоциациа ахарара аднаҵеит ашкол анапхгара, избанзар ашоколад фара амилаҭ гәабзиара фатәы иаҿагыло ирыԥхьаӡоит. Ашоколад ахәыҷқәа рхаԥыцқәа быжьнахуеит ҳәа азаԥхьаӡоит ассоциациа. Аблақәа руа сышәҭа инала, схәыцра иалам сгәаҵа ԥха, иҟоуҵар абзиабарала, бымза саблит сеиқәымха. Иҟоуҵар абзиабарала, бымза саблит сеиқәымха. Ох, шири, шири, сара сгәында, сыз ҳзышәдыруа, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Сыла иабом амра хара, илашьцамхеи са сдунеи, зегь ангәырӷьо сылашара, агәырҩацәгьа са санеи. Зегь ангәырӷьо сылашара, агәырҩацәгьа са санеи. Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сыздыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сышәгыла, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сыздыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сышәгыла, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Адәы бықәуп быраҳаҭны, сара сҭынчым бысгәаԥхо, быргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Быргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сышәгыла, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала нас сышәгыла, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Анекдотқәа ахәыҷқәа рзы. Асахьаҭыхра арҵаҩы Леванико иаб диацәажәоит. Шәыҷкәын асахьаҭыхра абаҩхатәра илоуп, иацы апарта амц иақәҭихит, убас ибзианы иҭыхын, амцҵәҟьазшәа сгәы иабан, ианысшьуаз снапы сыхьит. Уи егьаурым, аҽыкәабарҭаҿы агәылшьап иҭихын, сшәаны сдәылҟьар исҭахын, аха ашәгьы иҭыхны иҟазаарын, аҭак ҟаиҵеит аб. Саб, аетикет захьӡуи? Уи уҿы ркны аҿырҳасра ианулшо ауп. Саб, телефигуровизациа захьӡу иудыруама? Мап, исыздырӡом, уи иазкны уабаԥхьа? Самыԥхьаӡеит, схала исхәыцит. Азоопарк адиректор аполициахь дыҩны днеит. Шәсыцхраа, азоопарк аҟынтә аслан ибналеит. Уҭынчха, атәылауаҩ, аҭак ҟаиҵеит аинспектор. Услан џьаргьы ицом. Иаҳԥшаап, иҷыдоу дыргақәас иамои? Англыз хаҵак абар ахь дыҩналан, уа иҟаз ауаа ираиҳәеит: Шәааи, ҳаисып, ицәажәо сла Гамлет аҟынтә амонолог ишаԥхьо. Ала акгьы амҳәаӡеит, англыз хаҵа 1000 афунт стерлинг даҵахеит. Зынӡаскгьы угаӡама? Ала дазҵааит ахаҵа. Сзаҵаурхеи? Игаӡаз уара уоуп, уаҵәы ари абараҿы 10-нтә еиҳаны аԥара ишҳауа иузеилымкааӡеи? Аиапон хәыҷы арҿыхага иааирхәарц азы адәқьан ахь днеит. Узықәгәыӷша арҿыхага шәымоума? Даара узықәгәыӷша сааҭуп, аҭак ҟаиҵеит ахәахәҭаҩ. Аханытә асирена аҿаанарԥшуеит, уи аамышьҭахь абзарбзан абжьы гоит, шәхы аӡы хьшәашәа иақәтәоит. Усҟангьы ацәа шәзалымҵыр, асааҭ ашкол ахь иасны агрипп шшәыхьыз азы аурокқәа рахь шәышымнеиуа ахала аҳәоит. Аҭоурых аурок аҿы. Людовик 16-тәи иаб дызусҭадаз? Людовик 15-тәи. Иашоуп. Карл Абжьбатәи, Карл Афбатәи, Франциско Актәи, зҿумҭуеи? Франциско Нольтәи аҵаҩы. Алло, ари аԥстәқәа рыхьчаратә еилазаароума? Сгәараҿы ашәҟәныҟәгаҩ аҵла дықәтәаны сла ажәа бааԥсқәа рыла дацәҳауеит. Жәҩанаҿ баҭәан ибырԥсит. Амза гылоит иаҭахӡамкәа, алахь иқәуп аҵх уаха. Узлаԥшыда сныжьмырӡакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. Шьҭа сабацари, исызгәамҩо, уаҳа бжьык саҳаӡом, исызгәамҩо. Ала дарбан еиҳа иԥагьаз, исызгәакьоу, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом. Гәыӷрак сырҭарц рҭахушәа, аӡәқәа рыԥшааҩуа рыԥсы ҭбоит. Сгәырҩа мыжда лаӷырӡушәа, ицәаз сыҩаӡә иахьыҳәҳәоит. Амза гылоит иаҭахӡамкәа, алахь иқәуп аҵх уаха. Узлаԥшыда сныжьмырӡакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. Шьҭа сабацари, исызгәакьоу, уаҳа бжьык саҳаӡом, исызгәакьоу. Ала дарбан еиҳа иԥагьаз, исызгәакьоу, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом. Шьҭа сабацари, шьҭа сабацари, исызгәакьоу. Шьҭа сабацари. Саида Делба, ажәеинраалақәа. Инҳажьуада, зегь ҳцамҭаз аӡә дынхароуп, аӡә имала ицәаара ҳнахьыԥшлароуп, аӡә ирхәмарроуп аҵыхәтәантәи иҽы, инҳажьуада, аӡә ҳашьҭахьгьы дынхароуп, ҳаҭгәын гәыкаҿ ирклароуп ацәашьы, иҵыхәтәантәихаз иашәаҵәҟьагьы иҳәароуп, иҵыхәтәантәихаз ҳахьӡқәа ҳәаны инхада, алашьцарақәа ирынхало, аӡәаӡәала ҳазҿиҭлароуп ҳанцо, аӡәаӡәала зыдда ҳхараха, адгьыл хәаҿ дгылан даҳзыԥшлароуп, иԥсы мацароу аҵхқәа ҭакӡо, аӡәаӡәала ҳахьӡқәа иҵалароуп, анышә хьшәашәа, ашәҭ хьшәашәа ныхио. Иҭацәит амҩа, шәышықәса раԥхьа имҩаз, аҵыхәтәаны днеиуеит еибашьҩы идыркараз, иҭацәит ажәҩан, шәышықәса раԥхьа иихьаз, аҵыхәтәан ҵыс шьҭан ажәҩан хымҭа гәазҭоз, иҭацәит ашәа, шәышықәса раԥхьа иашәаз. Ашәа зхараз ашәа ижит џьара, сҭацәит сыблаанӡа, шәышықәса раԥхьа имцаз, аҵыхәтәан шәҭиеҵәарак дсышәны изгаз, иҭацәит амҩа, шәышықәса раԥхьа иихьаз, аӡә инаур, шәышықәса раԥхьа иихьаз. Уажәоуп ианцәырҵуа ашьҭыбжь ҳмыргаӡо. Сан, бабаҟоу? Сыблақәа сымбозар, ара иҟоу сцәыхьшәашәоит зынӡа, ҿымҭӡо сҭыԥаҿ ашәа ҿыцқәа сҳәозар, сан, бабаҟоу, башәақәа сызҳәа, зегьы ирхашҭыз, зегьы инрыжьыз гәалак, са исзымхашәа ҿымҭӡо сгәы сагоит. Асы шкәакәа рзышьҭра нымхо ашәҭқәа, сан, быԥхара рызхар иҭахоит. Цыра-цыра адгьыл иалҵуа ашәа, цыра-цыра иҟам ҳацәцацәоит. Са исыздырӡом исҳәахьоу зысхашҭуа, са исыздырӡом, аиеи, сыԥхьаӡоит. Сан, быԥхара уаҳа исыгбымыжьын, бара быда исҳәо раҳаӡом. Уаҳа ҿымҭрак, уаҳа сахәлабмыжьын, уаҩ дахьыҟам уаҳа сынхаӡом. Сара хьааӡам ус шьҭыбжьыда, аҵх салалан сцоит, заҟа ҭынчроу, сызҿыҭыргьы ҿысҭӡом, хмацәазк рызна аӡыцқьа сраӡоит, хнапык рызна аӡыцқьа сыԥшьоит. Исԥыло дыҟоу, дыҟаму снырӡом, аӡә иԥсыԥ хьшәашәа сшаԥшаауа збоит. Аӡә ҿымҭӡакәа дышсышьҭоу аашоит, сара хмацәазк рызна аӡыцқьа аазгоит ус сныҳәарц. Адгьыл аҿы аԥсрақәа зегьы реиҳау ԥсрак сыцын, схы схашҭын џьара дгьылбжьы халакаҿ сааԥшит шарԥазӡа, зымҩа нымҵәоз даук имҩа ркьаҿтәын, игәы ихашҭтәын, имца иаҭәҳәатәын иҿыцәааз сааԥсара хысцәаан. Узлаԥшыда снышьмцакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. Шьҭа сабацари, исызгәамҩо, уаҳа бжьык саҳаӡом, исызгәамҩо. Ала дарбан еиҳа игәакьаз исызгәакьоу, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом. Гәыӷрак сырҭарц рҭахушәа, аӡәқәа рыԥшааҩуа рыԥсы ҭбоит. Сгәырҩа мыжда лаӷырӡушәа, ицәаз сыҩаӡә иахьыҳәҳәоит. Амза гылоит иаҭахӡамкәа, алахь иқәуп аҵх уаха. Узлаԥшыда снышьмцакәа, о, сыбзиабара еиқәырха, о, сыбзиабара еиқәырха. Шьҭа сабацари, исызгәакьоу, уаҳа бжьыхак саҳаӡом, исызгәакьоу. Ҳауа дарбан еиҳа игәакьаз исызгәакьоу, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом, уи аҭак аӡәгьы иҟаиҵом. Аполитикатә лидерцәа: Џьохар Дудаев. Ичкериатәи актәи апрезидент Џьохар Дудаев арекетир ацхыраарала 1996 шықәса мшаԥымза 21 рзы дыршьит. Уи Аладатә Чечентәылаҿ қыҭак аҿы анышә дарҭеит. Ацеремониа 100-заҵәык иалахәын. Урҭ рыда Дудаев инышәынҭрахь иҟоу аӡәгьы издырӡом. Усҟантәи Чечентәылатәи иреиҳау ахеилак Дудаев инышәынҭра аҭыԥ маӡаны иаанрыжьит, избанзар, ргәаанагарала, афедералцәа Дудаев дышҭахазҵәҟьа агәра ргарц азы уи хымԥада дыҵырхон. Ауаа Дудаев иԥсыбаҩ ахьырымбаз азы кыраамҭа иԥсы шҭоу агәра ргон. Урҭ рҳәашьала, Дудаев ишьра аинсценировка азыруан, Чечентәылаҟынтә дцарц азин ирҭеит. Рыбжеиҳарак уажәгьы агәра ргоит, ианаамҭоу Дудаев иԥсадгьыл ашҟа дхынҳәны ачеченцәа рхақәиҭраз ақәԥара дшахагылоу. Дудаев иҭахара ашьҭахь иуацәа зегьы Чечентәылаҟынтә иқәҵит. Иԥҳәыс Алла Куликова уажә Истамбул аҿы дынхоит. Иԥҳаи ҩыџьа иԥацәеи аинформациала уа иҟазароуп. Алла Куликова ҵыԥх иҭлыжьыз ашәҟәаҿы Дудаев аибашьра аамҭазы афедералцәа рконтроль аҵаҟа иҟаз ақыҭа Гепи-Чус аҿы дшынхоз дахцәажәоит. Чечентәылаҿы иахьагьы Дудаев дырхамышҭкәа ҳаҭыр дула ихцәажәоит. Уамашәа иубаша, Дудаев Чечентәыла данхагылаз, ауаа ус бзиа дырбаӡомызт уажәы ишилацәажәо еиԥш. Урҭ ргәаанагарала, усҟан Дудаев елементару аиҿкаашьа изычақәимырӷәӷәеит. Ауаажәлар ирыбжьеигалоз аидеиақәа рыбжеиҳарак иабсурдын. Аха аибашьра ианалага, ачеченцәа рызынтәгьы рыпрезидент идгылеит, избанзар уи афедералтә амчқәа дырҿагыланы ақәԥара далагеит. Иаҳа аҭынчра иадгылаз ауаа ари игаӡара дуны ирыԥхьаӡеит, аха ачеченцәа рыбжеиҳарак рзы Дудаев дфырхаҵахеит. Ижәдыруеи, аурысцәа игханы ирыхьзаргьы ҟалап ари аҩыза афакт рхаҿы иахьаарымгаз. Ус рмыхьыр, аибашьра ҟамларгьы ҟаларын. Ари азҵаара далацәажәоит анкьатәи Урыстәылатәи вице-премиер Сергеи Шахраи. Уи иҳәашьала, Дудаеви усҟантәи Урыстәылатәи аиҳабыреи реиԥылара ҩынтә идырхиахьан, аха аҵыхәтәантәи амомент азы Иандарбиев аицәажәарақәа рзы мап икит. Урыстәылатәи аиҳабыра аҳаҭарнакцәа Дудаев иҿы компромисск рыԥшаарц ирылшоз зегьы ҟарҵеит, аха акгьы рылымшеит. Азҵааразы, Чечентәылаҿы аибашьра ацәцара алшозма, усҟантәи аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ Геннади Булбулис аҭак убас иҟаиҵоит. Вариантк, шанск иҟазаргьы ҟаларын, аха уи заҵәыкын ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ари апроцесс аҿы Дудаев ироль дуун. Уи, Урыстәылеи рдиалог азы дақәшаҳаҭхар, зегьы даара ибзианы иҟалон. Ҳауаажәларқәагьы еинаалон, аибашьрагьы ҟалаӡомызт. Ашьхақәа уи хырхәоит уара, иҟоума даҽа дгьылк абас, адунеи изуҭои уара хас? Ҽаџьара мшынк абас иубом, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәом. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабои, дара ԥызак реиԥш иуеиҿырбои? О, сабна садгьыл сыԥсҭазаара! О, исызгәакьоу сыԥсынра! Иҟамлеит азхәашьа ажәақәа, ажәа узду уара. Иҟамлеит азхәашьа ажәақәа, ажәа узду уара. Море ласкает берег твой, горы склонились пред тобой. Где на земле есть край такой, что ты мне ответишь о земной? Нет, не пытайся отыскать море, что может так ласкать, гор побережье навсегда. Не найдёшь.